Indi sonra da cepisiz gibi bunu alırsın. Bugün Sajarsımız set tutsun. Başlamadık bizi. Bizi katuşlar jinal vardır. Pizza oylar bizi. Ulan böyle bir zattay da var. Sertifikatlar da var. Medal kubuk verir. Al yün mükün balık kıslağın komandıga. En birinci balık kıslağın komandıga. Onlar en jas balıkçı. Alay birinci orın. Birinci орын, үшінші орын. Және оған тағы да сертификат біз магазин 100 мың, екінші орын 60 мың, үшінші орын 30 мың теңге. Ал жігіттер бұйырсын барлықтарына. Жүздің қалыңдығы нормально. 20 сантиметрден асып. Андай көп сияқты. Қатысушылар көп болды. 26 команда. Сонда көпілді. Қамтамасыздың мақсатында сіз абай боласыздар, аралары қатты жақын болмау керек. Мұздың қалыңдығын өздеріңіз көріп тұрсыздар, 25 болғанмен жиегі еріп жатыр, қардың несі бар, аяқтарыңызға ыза өтпес ауыртпамау үшін абайлайсыздар, өз денсаулықтарыңыз. Сол сіздерге ескертетініміз абай болу керек, араларыңыз жақын болмау керек қой. Бір адам екі адам ара қашса 2 метрден жоқ не болу керек. Өзін ауыз. Бір палаткада отырады ғой. А? Бір палаткада отырады. Екі командалар да? Екі команда ғой мысалы ше. Екі команда. Былайша бір адамға 10 сантиметрден жоғары болу керек қой мұздың қалыңдығы. Бұл енді сіздер қазір 25 сантиметр болса екі адам отырып бір палатада отыра беруге болады. Сондай жағдайлар. Мұзды мысалы бірінің астына бірін емес арасын ашып салу керек. Әр нәрсе өзінің несі бар да. Мына жаңа үнпарақтар бар. Үнпарақтарды былайша неге бере берейік? Астың ар жағынан үнпарақтар несі? Айтатынан болса ары қарай бастайтын болса бастайық уақыт кетті. Ал жігіттер мен команданың атын айтам, жаңағы кеп номерлерді аласыздар. Орта жақта мұздың бетін кәдімгі ойып несе қойғанбыз, мұздың бетіне номер жазып қойғанбыз, қызылмен жазылып тұр. Қандай номер таңдайсыздар, сол жерге отырасыздар. Бір команда. Мына жер орта қай жерден басталады? Орта жол. Ортаға қарай жүре берсеңіздер өзі көрінеді өзі. Диаметрі 25 метр. Одан көп. 25 метр радиусы сонда алдайсыздар. Бір біріне жиналмаймыз, екі адамнан артық жиналмаймыз бір жерге. Так, бастап. Негізі болатын болды бір адам. Ережесі өзгерден шамалы. 4 бункерді қазір. Неше крючок саласыздар, оған шектеу жоқ. Кишник саналмайды, тісті балық саналмайды. Тек ақ балықтар саналады. Үш тесік қолу керек қой? Жоқ, екі тесік қанамыз. Егер де түсіп қалған жағдайда ше, сенаққа түсіп кетер болады ғой. Саналмайды ғой. Хорошо. Саналмайды. Оны смело қуырып жіберсеңіз деп отыр. Окей, саналмай ма? Жоқ. Саналмайды, саналмайды. Кишник саналмайды екен ғой. Кишник саналмайды болды. Оқымай қатып жібере салыңдар онда. Ал жарайды, мен біртіндеп жаймын деп шақыра берейін, келіп ала беріңіздер нөмірлеріңізді. Бригада командасы. Номер 11. Неше? 11. Жігіттер, мына сол жақ көнсеміз мұзға. Кете беріңіздер. Кім алды? Алғаны кете берсін. Алғаны кете берсін. Так, трофей команда. Біртіндеп кете берсін. Қалпамен түспейміз. Екеу екеу деміз. Мұздың үстіне шығып кете беріңіздер. Так, 0-3. Берген центр. Аңсат. Бермей ақ қой балаға.
Dur dur. Ben açıyorum, açıyorum. Olmuyor, olmuyor. 14. 14. Nurlu yol 2024. Firma adı olmalı. Şey. Yuma yuma. Hoş bulduk. 2-2-2'den çıkıyoruz, talpamen tüspeyi, muzun üstüne jayım deyip barıp, nömerlerinizde oranlasa yürünüzdür. Sipnayı Волки. Он алты. Abi büyük bir işle bitti de yine o var da davay ki bakın büyük iş bitti şimdi koy Savran Nasıl sana alaktıramız var? 24 Naliçka, Naliçka 24 24 Savran O ağırdı burçta Medicina, medicina Var var Наличка барла там сосуд. Да на, кинди вот, что там есть. Наличка барла, мы пингер. Айсар. Айсар, команда. Peki şeyde yok mu ya? Avangard. Tane. 04. Doktor. Bize жигиттер өзен араларында 1000 теңгеден жинап атыр. Ким команда енуге балсын соған бер. Деп қойсыз. Нұрлы жол. Иә, 04. 04. 04. Кім екен? Кеше 04. 04. Көп. Я, ой, дайындап қойғандар. Ама авангард кетті? Иә, иә. Так. Fish Hunter. Fish Hunter. Дәді. Жігіттер жеребьевка болды. Бәрі өз номерацияларына отырды. Бәрі отырып алса, сосын бастайып шықпай қалса жарысты. Бізде департамент ЧСМ қауіпсіздік шараларын сақтау үшін бір нарядтарымыз кетті бізде. Ал жігіттердің бәріне сәттілік. Бүгін күн жылы. 10-шы Ахпан. Ойбай. Ойбай. Ол Құдай қаласа, жарыс сәтті өтсін. Жігіттер бастайын деп отыр. Оны ала қатармен ұра беретін олар өздері әлі лунка. Лунка ғой иә өздері. Неше лунка істейді олар? Екі лунка. Екі лунка деп отыр, анау жеті. Қайдасың? Ар жаққа қарай баршы, бастайын. Ал жігіттер сәттілік басталды жарыс. Қармақтарыңыз құра беріңіздер. Жігіттер, бірінші балық деген номинация бар. Кім бірінші балық ұстайды, қолдарын көтеріңдер. Басталды, басталды. Басталды деші бәріне, бірінші балық номинация бар. Бірінші балық деген номинация бар. Кім бірінші балық ұстайды, қолдарын көтересіңдер ол. Басталды, басталды. Ау, Құдай қаласа, бірінші балықты кім ұстайды деген көрейік. Былтыр бірінші балық 3 секундта шыққан тұғын, 5 секундта ма? Ал, жігіттер, бұйырсын. Қай жақтан қатысасың, жігіттер? Шанхайдан, ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Шанхайдың жігіттеріне сәлем. Шанхайдың жігіттеріне сәлем. Бұйырсын. Бірінші балық ұстасаңдар, қолдарын көтеріп айқайлайсыңдар ғой, ма? Жігіттер аулап отыр, алғашқы балықтар бар екен. Қалай болып отыр, жақсы ма? Жақсы. Ауа райы жақсы болып тұр ғой. Ауа райы. Бұйырсын, бұйырсын.
Ал биздин Мерген центр. Биздин серктесибиз. Трансат. Ассалому алейкум баршаңызга. Бүгүн энди балык барбы? Балык бар. Неше сомдо? Неше сомдо? 4-5 сом бар го. Кош. Оо, эдем-эдем бүйүсүн жиктер. Эң деп саватып. Бирган. Тебе балк бар ма? Баш. Аа. Кошлыгын сатып отур экен. Чем деп саматыр жыттар бүйрөн. Что там, степные волки? Балк бар ма? Сарыштыр ма? Ау, Далиан Гордор командасы. Биринчи вакыт сендерге бүйрөт бу. Кеде? Ойбай, майда, май пашак. Айда, айда азырге. Әдем, әдем. Бұйырған. Бұйырғанды сонда. Бұйырғанды шоқ ба? Бұйырғанды шоқ ба? Бұл. Бізде бала бей. Былтырғы жарысын. Екінші орын жүлді көр. Қазан ауыз жоғары. Қазан ауыз жоғары. Дайындықтар жақсы. Алекен бар. Ассаламу алейкум. Бұйырсын, бұйырсын, Алекен. Бұрады ең бірінші кармешке. Жақсылап кармекеді көр. Екінші орын алған палатка. Қалайсыздар, жақсыздар ма? Нақты келе шама абитте футбол күнімен отырады жүрсіздер. Дайындық мықты жігіттері. Команда қандай? Медицина. Медицина? Шиелі ма? Шиелі. Шиелі 3-4 команда бар. Бүйірсін, бүйірсін. Номер неше? 13. Майшалықтар қатып салыпты. Жігіттер қалай отыр? Ой, Раки. Жақсы. Сәлем айтыңыз. Туу, қырып сапсыңдар ма? Әзірге сендер бірінші орын. Фигеристер деген ақпал қырады ғой. Фигеристер мақты ғой. Қармақтарда чесе керме. Номер неше сіздер? 13. 13-ке жақсы келеді. Шеткі сектор. Дейін үште тоқтатамыз. Сосын әге бұл жолы тұрған жерлеріңіздерін балықтарыңызды өлшеп көтеміз. Иә, сол дұрыс. Иә? Аха. Анаға барып көрмей семей. Мен де сол айтайын. Бұл тұрған жерлеріңізді өлшеп көтесіздер. Бұл анаға болдыңыз. Жақсы тап отыр. Заки, екі күрчетті, екеуіңіз тап отыр. Міне жәке, сіз нормал. Сендер жақсы тауысыңдар. Ал енді Big Fish ұтыңдар, Big Fish 26 теңге. Призовой. Сендер жақсы тауысыңдар. Сендер примерно 3-ші орын басын өтіпсіңдер қазір. 2-ші орын. Түй, түй. Ал, құрда
Assalamualaikum. Vdali at korada okurmandarı. Biz kep kaldık işte. İşten kiş şahsı deyip kiştev gelip kaldık. Sertlik olsun kısa. Balgalı var. Ağam ülkemiz geliyor. Tuğan ağam. Sitinistir komandısı. Büyürsün büyürsün. Büyürsün büyürsün cikler. Razan al jogarı. Ağam ben. Rahmet. Bərinizge sertlik. Командалар араларынан әр қайсы 1000 теңгеден шығарған тұн. Кім биік биш алады? Сол 20-25 мың теңгені алады ғой болса. Жігіттер жақсы отыр. Бұйырған команда қандай? Сұңғар. Сұңғар команда жақсы отыр. Әне. Жирик тоже. Опа! Есть какая-то. Да, луза. Да, на червя тоже она берет. Мясо, там килограмм за кабину, наверное. Юра, жақсы отыр? Нет, вот дәл осы ойлар алған болды. Юра, қалай жақсы отыр ма? Жақсы, жақсы, бәрі. Бағанан бері үндемей тұрады. Деп
Koyan botka sıyladık. Özümüzde. Oşak tuvasını alalım. Görmeydim. Gülen gülen. Koyan botka buldum. Bir kazan. Gülerim o sıramda. Yok. Yiyeceğim. Yiyeceğim oğlum git bu. Yiyiz tamcı. Paradan ineyim, ineyim, ineyim. Paradan ineyim. Evet, ya da. Borun ağam. Nasıl olmayı bu? Soğuk ağacım çıktı. Yok, kurup. Olsa? Kazan ağız duvarı. Bir saatte. Bir saatte gazır. Tamaktayım o kadar. Dar suyda da yutu değil. Saat 12 tayı o kadar. 3 saatte yine toplatamız. Dersi. Kurik özümün diye kız kılıktı. Kim birinci orun, kim ikinci orun. Al ciktir. Büyüsün kazan ağacı vardı. Bizim en jas katuşa Sakin. Jaksap-sap Sakin. Büyüsün Sakin. Kazan ağacı var. Al ciktir. Kazan ağacının kasına jürgen derge. Oyan, oyan netine botka. Kazanın netti dur. Bakayım bakalım. Evet. Kazan da var ta. Bugün Bauırjan ağam. As bolsun jigitler. As bolsun. Ha, bismillah deyip endi jarsımızdı. Osı men tamamladık. Her qaysının ornı otqan yerlerinden güşüp ketip otırıq. Komanda qanday? Sunqar, Sunqar. Sunqar. Şaş. 2 kilo 785. Sunqar komandası. Hop, bergeldi. Bol jigitler jinalıp endir. Bol jigitler. Ал кеттик энди. 2285 бол. 2 кило 280. А, 785. 785. А, 2 кило 7 деп өзү жоо кол. А, бол-бол кеттик. Келет. Так. Команда кандай? Кудалар. Кудалар? Ээ. Менен элетин жүрөтүн өзү. Так, команда кудалар. 13. 500 грамм. Там биг пиш дима, сонда. Биг пиш, так пиш. Так, 500 грамм дисин ба? Угу. Я, я. Кананы шана алып келген деп жатты. Мында деп болду. 2 күн бирин керек та, 2 күн керек та. Так, биг пиши. 150 грамм. 170 грамм. Боковой нет, ага. Так, команда Султановтар, а? Султановтар. Bir geldi 470. Ülken balmış. Yen ülken. Büyük bir şeyinde de var oğlum. Yen ülken alındır. Ülken bana şimdi bir diyor. Ne bölümün alsayım? Ne gel. 360. O zaman soğanmış. 240 gram. Bir geldi 460. No. 240 gram. Kaçtı kuzen? Aynen. Sol. Bir diyor. Pişiriz. Oktan al oktan video çıkacak. Ve şu an olgun ya. Anı bu. Yok, şu an olgun ya. Şu an olgun. 240 gram mı? 240 mı? 260 mı? Evet. Болт пока бик пиштинде де сендер деп алдың. Жиналып чыга бердер да қарайсың. Опс, мына. Жүрсіновтар командасы. Артындайдың. Жүрсіновтар. Аха, новый. Бір келі 110. Бик пиш жоқ, а? Бик пиш үйінген балы жоқ, а? Қандай ба? Үлкен балы жоқ. Үлкен балы жоқ. Команда қандай? Қайсар. Қайсар. Қандай? Қайсар деген команда. Бір келі 375. Бір келі? 375. Алматы ба? Ой, болмады, айналы. 4 келі болып бар ол. 5 келі болмаса. Ішіне аударып тұрсай. Басқа бөтен адамдар не істеңіздер? Барыңыздар ана жаққа.
ішіне біреу алып қойды ғой. Қандай команда? Фишка. Фишка деген кім? Ойбай, неше келі құрсын? 6 келі ма бар ғой. 6 келі бар ғой. Ойбай. Рекордсмен. 7 келі 635. Биг фиш жоқ па? Болу мүмкін. 240 грамм биг фиш қазірге. Ондай жоқ па? А, бол. Ше, бол жиналыңдар, Виктор. Медицина команды. 500 грамм. 500 грамм. Биг фиш жоқ, а? 500 грамм. Бар, бар. Ойбай, 7 келі, а? 500 грамм. Вдали от города командасы. Там? Жиналып шыға бендер. Вдали от города. Галя Хруста, шок, может. Эй. 650 грамм вдали от города. Биг фиш жоқ. Команда қандай? Не ғой? Нұрлы жол. Нұрлы жол. 1 келі 110. Так, нұрлы жол. 1 келі 110. 110. 1 келі 110. Адамдар қайда? Мына бір тағы. А, онда. Бұл жиналыңдар. Вычини. Дәл сондай ұстаған біреулер бар айтпақшы, сонымен қырып қалғандар айтпақшы. Дәл сондай бір келі 110 ұстағандар бар. А? А, жиналамыз жігіттер. Кәм балықтан. Команда қандай? Сипные волки. А, сал жүн. Ой, бұна біраз бар бұна да. Сипные волки. 3 келі 150. Барбаза мен сұқы братан. 150. Шамаға бұна сапетсің. Екінші орын. Примерно. Бірінші орын 7 келі бір нәрсе істеп тұрсаң ғой Руслан. Руслан бар? Иә. Кел, ансак, Мерген центр командасы. Биг фиш жоқ қой, а? Жоқ. 735. Мерген центр 735 грамм. Болды. Жігіттер жиналамыз. Осымен бүгінгі қысқы балық аулаудан жарысымыз тәмамдады. Қатысушылардың кім бірінші орын, екінші орын алған бәрі белгілі болды. Бәрін өлшедік. Бізде серіктестерімізге алғыс білдіреміз. КПС Хантөре Синема, Шиелі ауданының әкімдігі, Инвесторда, Мерген центр, барлықтарыңызға алғысымызды білдіреміз. Осы ал жігіттер вручениемен бастайық. Қалай жарыс ойдағыдай өтті ма? Бұйырған балық енді, бұйырған қашпайды. Судағы балыққа жауап бере алмаймыз. Түскен бұйырғандар ұстады. Сол жігіттер вручениені жеймін деп бастайық. Айтып келе бересіздер жеңді. Так, 1 2 3 сөйлейтін болсаң сөйлей бересің. Істік адамдар. Енді сорда серіктесімізге көп мың алғыс. Немен шығасыз сіз? Қадыров Ержанға көп алғысымызды білдіреміз. Жарыс бәрімен ойдағыдай өтті сәтті. Бұл командалық жарыста үшінші орын алған үшін Айтжанов Нұрбол және Ахметов Сұңғат трофей командасы. Үшінші орын алғанына Мерген центр біздің серіктесімізден набор жәрдесі бар. Ой, бәрекелі, құтты болсын. Және вдали от города арнасын магазин атынан 30 мың сертификат бар.
Yani Dalyan Gordo. Ülkenin 60 mı sertifikat? Жизнь он хватит мне. Сызге де бұйырсың, енді кім бар ғой? Қысап тұрдыңдар. Команданы шақырайын деп. Кім екен ол? Архан. Жаңа. Ей, тапты. Ой, бәрекелді. Қолыңа кетем. Ей, қатты осы. Ақшалай сіз жапат. Еліңе балықтан. Мағарыс. Байырыс. Қандығаларың байланысы. Қазанда ауызы бар, бәріңе. Bunu kim verdi kendine? Yok. Evet, yer misin? Hayır, yine biri sanmış. Al indikler olsun ya. Darsın kurttu. Büyüğen ıstadık. O sene hatta koktiğinde de kısada darsın bastırıp tutturamız. Darsın kalmanızlar, barlıklarınıza rahmet. Yani bu kıl katsın şuna bizim alı sıkatlarımız var. Kep alsanızlar bu. Hey, ben ekle. Bizim darsınız bitti. Rahmet, işe bak. Aranla rahmet, Caslan. Caslan, rahmet. Жігіттерге МЧС, бар жігіттерге рахмет. Рахмет, рахмет. Я, біздің амандық, саулығымыз тілеп осы арада. Тоқтамай сөйлеп тұрған Самат Саханға рахмет. Бірақ кімдер бірінші орында?